بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, apropo sa Koran la limem, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Sa liv la, an referans a Koran, لا ريب فيه, pena okenn doutans ladan. هدى للمتقين, se enn gidans pou bann ki ena lapiete, ki ena taqwa. Koran enn gidans pou bann dimoun ki ena taqwa. Dan sa Koran ena gidans, dan sa Koran ena bann instriksion ki Allah pe atann avek insan, ki kiksoz ki halal, ki kiksoz ki haram. Allah subhanahu wa ta'ala finn koz dan enn langaz kler. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ولقد يسرنا القرآن للذكر. Nou finn fasilit sa Koran kom enn rapel. فهل من مدكر, eski ena bann dimoun pou aksepte le rapel? Alor, sa se sa Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Me sinon, frer an Islam e ser an Islam, nou tou dakor. Nou tou dakor, ninport ki sians, tipti oubien gran, enn sians inportan oubien pa inportan, ninport ki zafer, enn dimoun li pa gagn konesans par limem. Enn dimoun li pa aprann par limem. Enn dimoun, mem balie lakaz, enn tifi aprann avek so mama, li pa pou konn balie par limem. So mama bizin ansegn li. So mama bizin gid li. Pou lav enn lasiet, li paret osi sinp, me selman bann ki lav lasiet, zot kone ki, wi, bann zom tro krwar met anba robine, nek pas de trwa kout lame ladan, li fini prop. Me sa osi enn sians sa. Osi banal ki sa, lav lasiet, pas balie, se enn kiksoz ki demann lexperyans e konesans. Ki vedir ki enn dimoun bizin ansegn nou. Aster, frer an Islam, imazinn bann sians ki tre konplex, ki bizin boukou lane pou nou kapav metriz sa bann sians. Pou vinn enn mekanisien, ou pa pran loto, ou demonte par oumem. Ou bizin aprann antan ki enn manev. Ou get-gete, ou vinn manev, apre ou vinn enn exper par laswit, apre konbien lane. Pou vinn enn artis, ou pa pran lapintir dan laboutik avek de trwa pinso, ou tap de trwa pinso lor enn bout papie, li vinn enn ev dar. Ou bizin boukou, boukou lexperyans pou kapav desine, pou ranz lakaz, pou ranz enn meb. Tou sians ki ou pou dir, bizin pas par aprann, depi enn ki kone, depi enn exper. Alor, si sa larealite, eski Koran, frer an Islam, nou pran li par noumem, nou konpran Koran par noumem? Malgre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir ena gidans ladan. Me eski lozik la li pa kler ki sa Koran ki ena gidans ladan, nou bizin enn exper, enn ki konn sa Koran pou montre nou kouma bizin itiliz sa Koran? Si nou konpran lozik dan lav lasiet, dan pas balie, otomatikman, Koran, li pa osi sinp ki lav lasiet, li pa osi sinp ki pas balie. Se enn Koran, enn dokiman ki ladan ena lalwa pou kontrol lemond. Dan sa dokiman, dan sa liv, ena sians kouma pou kontrol lemond, kouma pou kontrol lekonomi lemond, kouma pou kontrol sosial, kouma pou kontrol laspe ekonomik, kouma pou kontrol lazistis, kouma pou fer lazistis, kouma pou aplik lalwa pou sak dimoun, mizilman, non-mizilman, zanimo, lasosiete, lanvironnman, kouma ou fer leritaz, kouma ou partisip, kouma ou donn zakat, kouma fer hajj, kouma ena bann lalwa, bann pinision, dan ki fason, tou sa detay, definitivman, si nou lespri ena enn rezonnman osi sinp ki lav lasiet pa posib, li pa make sense ki mo aprann li par momem, mo bizin enn dimoun ki'nn deza fer sa, li ansegn mwa, me definitivman, Koran osi parey, nou bizin enn dimoun ki exper, ki ansegn nou Koran. Kifer, frer an Islam, nou pe dir sa? Parski azordi, sak lepok ena so nouvo challenge. Sak lepok ena enn eprev ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou pas ladan. Alor, sa lepok ki nou pe viv, konesans li a la porte de nou lame. Mem enn zanfan, li pran so smartphone, zordi nou pe gagn traka, nou zanfan ena enn smartphone, li pou al lor bann sit kot ena lindesans. Zame petet nou'nn panse, ale, li grav, wi, li grav. Li pe al lor lindesans, bann sit indesan, pou li get bann kiksoz ki haram. Me selman petet personn, petet bien tigit, probableman, ki'nn pans dan so latet, be sa zanfan ki mo'nn donn li enn smartphone la, be si al tap lor enn sit ki pou amenn li dan legarman, dan so kiriozite, li al pez enn bouton, li al met enn mo, finalman li al trouv, li al tap li lor enn sit Kajani. Oubien, li al lor enn sit bann ki rezet Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann Quraniyoun. Oubien li al rant lor enn sit ki kontrole par bann Zwif. Ena zoli, zoli parol Islam, me selman deryer la ena Zwif ki pe manipil bann data, bann dokiman. Eski nou'nn poz nou sa lakestion, frer an Islam? Pou set rezon ke nou bizin retourn a la baz, kouma nou konpran sa din. Dan ki fason, si nou anvi ki nou servi, nou pa tom dan sa lironi, dan rod gagn konesans, nou al gagn legarman. Boukou dimoun inn pas dan sa sime. Dan rod gagn konesans, zordi, zot inn rezet Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Boukou Quraniyoun, boukou ki ti parmi nou, ti pe lager pou sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ti pe lager pou pratik bann sunna. Inn gagn bate pou pratik sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Finn met an pratik, finn vinn bann pionie dan aplik sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Moris. Alor ki tou dimoun pa ti konpran nanye konsernan sunna. Zot finn vini, zot finn montre le semin, zot finn montre sunna. Azordi ki'nn arive, lironi, zot mem ki dir, inbesil, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enn inbesil, sa met li dan enn kwin. Nou trap zis sa Koran la, parski Koran pe dir, hudan linnas, enn gidans pou limanite, sa be ki bizin hadis? Hadis, Koran se hadis. Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban. Ala la, Allah pe dir, hadis se Koran. Finalman, ki'nn arive, zot inn sorti andeor le drwa semin, dan rod aprann, dan rod konpran, dan rod konn laverite, zot inn pran sime lanfer. Konbien koumsa, frer an Islam, dan pe rod kiksoz ki bon, zordi, inn rezet ki li swa Koran, inn rezet ki li swa hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ena zordi, frer an Islam, dan nou bann zanfan, dan nou fami, petet relasion disan parmi nou, ena pe fer eloz. Nou dimann noumem konbien eloz bann mizilman fer, konbien subhanallah nou dir par zour. Konbien alhamdulillah nou dir par zour. Me zordi, avek konviksion, ena nou bann relasion disan probableman, zordi li pe fer zikar, kisannla, bann divinite ki bann faraon ti pe adore. Li pe fer zikar. Li pe fer zikar e san okenn pider. Lor WhatsApp, lor bann media, bann platform sosial, alor li pe fer zikar, li pe fier ki li pe praise, ki li pe fer eloz bann divinite. Biensir, fos, pa divinite sa, stati sa, pa seytan osi sa, stati sa. Pena nanye de vre ladan. Alor, donk, frer an Islam, sa bann dimoun, kot zot ti ete avan? Zot ti bann Zwif? Zot ti bann Indou? Zot ti bann Kretien? Non. Zot ti grandi, zot inn pran nesans, zot inn grandi dan lakaz mousalman, zot inn al maktab, zot finn al masjid, zot inn ekout kozri, me selman ki'nn arive, dan rod konn laverite, zot pa'nn pran prinsip konn laverite. Zot pa'nn pran prinsip konn laverite. Li parey kouma sa touris, li'nn rant dan enn pei, li rant dan Sidafrik, Morisien, li rant dan Sidafrik, li'nn trouv kart, li ena Google Map li. Google Map, ou rant dan Sidafrik, taler ou loto aret omilie Soweto, ou gete Google Map ki pou fer pou ou la la. Parey kouma enn touris zordi, ou donn li enn map Moris, li rantre. Ki bann plas danzere? Ki bann plas li kapav gagn problem? Ki bann plas li bizin konn konport li, ki bizin abiy li? Li pa kapav vinn an souvetman devan masjid, ou pou fer problem ar li. Pourtan, li ena enn map dan so lame. Ki vedir enn map, pa selman enn map ki sifi, ou bizin enn dimoun ki inform ou bann kiksoz ki dan map la pena. Se samem sa profeser. Se samem sa gid ki, kan donn ou sa Koran dan ou lame, pe montre ou ki bann prekosion, kouma bizin konpran, kouma bizin lir li, pou ki olie nou al dan Jannat, nou al dan Jahannam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba. Bann sahaba, zot lalang ti arab, zot langaz arab. Sa, malgre zot langaz arab, zot ti bann dimoun ki intelektielman zot ti for, zot ti intelizan, zot ti sinser, zot ti anvi konn laverite. Komie erer zot inn fer dan konpran Koran? Enn ta erer. Zot inn fer boukou erer, boukou gaf dan konpran Koran. Parmi bann lexanp, pou nou konpran ki Koran, li pa enn liv ki nou pran dan libreri, nou asize, nou feyte, feyte, nou konpran enn bout anba lao, enn bout nou pa'nn konpran nanye. Bann sahaba inn fer boukou erer dan rod reazir ainsi, dan sa fason, mwa, mo enn Arab, mo lir Koran, mo konpran. Parmi bann lexanp, frer an Islam, ki bann sahaba finn fer erer dan konpran Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا." Kan pena delo, kan rousal inn kase, fer tayammum. Omar bin Khattab radiyallahu anhu, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhuma, dan vwayaz, zot rousal inn kase, Abu Musa inn trouv sa verse la, ki li finn fer? Li'nn roul li dan later, parey kouma seval roul li dan later. Kan li finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma li'nn fer sa? Li'nn lir Koran, li enn Arab. Li enn exper dan langaz arab. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, pa koumsa sa. Zis to ti bizin tap to lame, pas lor to figir, lor to de pwagne. Abu Musa, kan li'nn rod konpran par limem, dan enn sitiasion kot li pa ti ena enn dimoun pou ansegn li, ala li fer erer. Parey koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "فكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر." Manze, bwar, ziska zot kapav detekte, diferansie ant enn difil blan e enn difil nwar. Sa ena dan Koran, dan Soura Baqara. Dan Ramadan, kan ou fer sehri, manze, bwar, ziska ki ou kapav fer diferans ant enn difil nwar, enn difil blan. Alor, enn sahaba ki li finn fer, li finn pran de difil, enn nwar, enn blan, li kontign manze, li pe get gete, get gete. Ziska ki'nn fer ase kler pou ki li kapav fer diferans, lerla li'nn aret manze. Kan li finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, biensir, fajar fini rantre, li pa'nn fini, li pe manze apre ler tou. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, isi pa difil blan sa. Isi se fajar. La, vedir kan dan lorizon sa larder blan ki paret, ki anons lezour, se sa ki pe mansionn, pe fer referans a difil blan. Difil nwar, se lanwit. Alor la osi parey, zot finn fer erer dan lir, rod konpran par zot mem. Parey koumsa mem, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou dan Soura Al-An'am, boukou bann sahaba finn afekte par enn verse Koran, zot inn gagn per, zot inn dekouraze, zot inn demoralize, parski zot inn lir dan Koran ki dapre zot konpreansion, ki zot ti enn Arab, e Koran an arab, ki selman bann dimoun ki pa'nn fer zame inn fer enn inzistis ki pou rant dan Jannat. Se sa bann la ki pou gagn proteksion avek Allah. Eski lor later, kikenn pa'nn fer inzistis lor limem, lor so madam, lor so zanfan, dan so larzan, dan so travay, dan so somey, dan so drwa vizavi Allah? Kikenn? Bann sahaba dir personn, me finalman nou tou pou al dan lanfer. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Bann ki finn amenn iman, li pa'nn koronp so iman avek linzistis, literalman. Zulm, se linzistis, transgresion. Se sa bann la selman ki pou gagn sekirite avek Allah, se sa bann la selman ki lor laverite. Tou bann sahaba dir, be nou dan legarman. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir zot mal lir. Se pa linzistis isi sa. Isi, zulm, se shirk. Selwi ki amenn iman e answit li koronp so iman par shirk, alor, si li pa'nn koronp so iman par shirk, li'nn protez so iman kont shirk, se sa bann la ki vreman pou gagn sekirite, e sa bann la ki lor lagidans. Gete Abu Bakr, Omar, Othman, sahaba, radiyallahu anhu, finn fer erer dan rod konpran Koran, oubien dan sey konpran Koran par zot mem. Zot finn fer boukou erer. Se pou sa ki zot, zot ti ena lasans. Zot ti ena lasans ki dan moman kot zot pa'nn konpran, oubien zot konpran anba lao, zot ti al get Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti koriz zot erer, pa anpes nou fer zefor. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa ti donn lord, non pa lir Koran, kouma boukou bann, sertenn bann kategori dimoun, sertenn bann group, dir non, Koran pa pou nou, sa pa lir. Parski Allah inn dir nou lir. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Faqra'u ma tayassara minh." Lir sa ki fasil pou ou ladan. Lir, konpran, "Afala yatadabbaruna al-Qur'an." Eski zot pa medit lor sa Koran? Nou pa rant dan lextrem ki nou dir nou pa lir Koran parski nou pa konn Koran, nou lir, nou rod konpran, me selman sou kontrol, sou rekomandasion, konsey enn profeser parey kouma bann sahaba ti al get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lerla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe gid zot dan zot konpreansion. Kunna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nou bann sahaba, enn sahabi pe dir, nou bann sahaba, idha hafizna ashara ayatin min kitabillah, kan nou ti memoriz 10 verse depi liv Allah, la natajawazuhun, nou pa ti pe aprann ankor 10, hatta nata'allama ma fiha min al-ilmi wal amal, osi lontan nou pa fini aprann konesans ki ena dan sa 10 verse la, e bann pratik ki nou kapav fer dan sa bann verse. Alor, kot sa zot ti pe aprann sa? Avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki vedir, frer an Islam, tre inportan, kan enn dimoun anvi sers lakonesans, napa pran enn liv dan ou lakaz, ou aste dan libreri, ou pran hadis Bukhari dan libreri, ou amenn dan ou lakaz, ou pran enn verse, ou pran Koran, tradiksion sirtou. E mo donn ou garanti zordi, pena okenn tradiksion ki exak. Ena tradiksion katastrof. Mem tradiksion ki'nn tradir dan Larabi, ena enn ta erer. Tradiksion Hamidullah ranpli ek erer. Napa koz tradiksion kreol, papa ou. Napa koz tradiksion kreol. Mo pe koz tradiksion internasional. Ki li swa inn tradir dan Larabi, ki li swa Hamidullah, ranpli ek erer grav kote akida. Akida oubien lot. Alor, imazinn ou aster, ou pran Koran, ou asize, ou pe feyte par oumem. Abe, ki rasir ou ki ou pe konpran kouma bizin? Ki pe dir ki ou pa'nn konpran anba lao, ou'nn aprann kiksoz ki, ou'nn krwar kiksoz ki napa ena tou? Se pou sa ki Allah li dir ou dan Koran, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Demann selwi ki ena konesans, si ou napa kone. Al rod ek enn dimoun, sers konfirmasion. Bay, mo'nn lir sa dan Koran, explik mwa sa verse. Bay, mo'nn lir sa dan hadis, explik mwa sa hadis. Napa depann lor oumem. Dan listwar insan, mousalman, personn pa'nn depann lor limem, zot tou inn refer a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot tou finn refer a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski Allah pe dir, "Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum." Se Allah li finn depes enn profet parmi zot mem, enn mesaze. "Wa yuallimuhumul kitab." Dan deziem parti, li dir, "Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma." Sa profet la finn ansegn sa bann dimoun, sa bann sahaba, le liv, Koran e hikma, so lansegnman, vedir lansegnman Rasoulullah, sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Trouve? Ki vedir bann sahaba, malgre zot kapasite, zot intelektiel, zot intelek, zot konesans, zot finn bizin lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa se enn de bann proteksion, se bann lansegnman ki nou bizin donn nou bann zanfan, napa al par isi, par laba, al pran partou. Enn poet arab, li dir, selwi ki al sers lakonesans partou, partou, san li rasir li, sa konesans la, li bon la. Sa liv ki mo pe lir la, li bon la. Sa fason ki tradir la, li bon la. Li pa pran prekosion, li. Li parey, sa poet la dir, li parey kouma Dan Moris, sa lexanp la, li pa aplikab. Dan Lenn, dan Lafrik, dan bann pei arab, kot dan lanwit ena skorpion, ena serpan. Alor, sa powet la, li dir, celui qui apprend par lui-même. Li aprann san enn gidans de lapar enn ansegnan. Li parey kouma kelkenn ki pe al ramas dibwa pandan lanwit. Ki vedir sa? Selwi ki ramas dibwa pandan lanwit, li pa trouv bien li. Li kapav trouv enn serpan, li krwar dibwa. Kan li avoy so lame, serpan fini anter so de ledan, finalman mord li, li mor lamem. Parski kifer? Li pa'nn pran prekosion, li ti krwar dibwa. Parey ou ti krwar hidayat ou, ou pa'nn trap hidayat ou, ou'nn trap legarman. Alor sa se enn kiksoz ki tre inportan. Bann zenn, fer atansion, bann sit ki ou pe al par isi, ou pe al par laba, oubien enn dimoun nek dir ou din, oubien ou pran ninport ki liv, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn kit sa kominote orfelin. Allah subhanahu wa ta'ala zame inn kit so kominote Muhammad sallallahu alayhi wa sallam orfelin. Dan sak kominote atraver sa lemond, Allah finn kit enn dimoun ki'nn aprann din. Allah subhanahu wa ta'ala finn kit enn dimoun ki'nn sers lakonesans. Pena okenn plas ki enn dimoun li kapav dir, "Be Allah, mo pa ti konpran nanye parski pa ti ena personn." Non. Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan porte tou dimoun enn ki'nn aprann konesans aprofondi pou ki li vinn enn gid pou bann lezot dimoun ki pa'nn gagn letan, ki pa'nn gagn loportinite pou aprann so din. Donk, frer an Islam, tre inportan, nou res lwin avek boukou bann sit ki bann Zwif pe mete lor internet, ki bann Kadiani pe mete lor internet, ki bann Quraniyoun pe mete lor internet. An pasan, mo renouvle sa lapel. Bann Quraniyoun, se bann kafir, se pa bann mizilman. Li devwar de sak masjid ki zot pran lalis, ki bann dimoun ki kone ki bann Quraniyoun kisannla, zot bizin donn, e bann masjid pou gagn pese avek Allah si zot pa pran zot responsabilite. Zot bizin, kan ou kone enn Quraniyoun, ou donn masjid so non pou pa fer so nika dan masjid. Parski so nika napa konte. Parski li'nn rezet Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li pli pir ki Zwif e Kretien. Alor donk, enn masjid bizin kone kisannla kan li pe fer nika. Eski sa dimoun la sounni sa? Li swiv Quran, li'nn aksepte sounna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor sak dimoun bizin desarz zot responsabilite. Bizin al dan bann sosiete, bann organizasion, bann group Hajj ek Oumra. Sa bay ki li pe fer zikar divinite Faraon, li pe apply pou al fer Oumra la. Li pe apply pou al fer Oumra. Ki vedir sak dimoun ki organiz Oumra, ou bizin fer amenn, biensir, ou pa koz ninport, ou napa koz kiksoz ki ou pena. Ou bizin koz avek prev, avek prev alapwi, enn prev ki pena okenn dout ladan. Napa takse dimoun brikabrak, napa dir kafir brikabrak, napa dir bidati brikabrak, de ou labous vedir nek bat bate koumsa, taler ou trouv ou dan profonder lanfer. Ou bizin sir, parey kouma Imam Shawkani rahimahullah ta'ala dir, kan ou pou dir enn dimoun kafir oubien sa dimoun la enn Quraniyoun, sa dimoun la enn Kadiani, ou bizin ena prev, parey kouma dir ou sir la, zordi la, sa ler la, ler Joumma. Personn napa doute. Koumsa mem ou bizin pa doute kan ou pe koze, kan ou pe al donn non sa dimoun la. Bay, ou pe fer group Oumra, sa dimoun la, li pa mizilman sa. Li enn Quraniyoun. Imam inn dir, selwi ki pa swiv hadis, ki rezet hadis, li enn Quraniyoun, li pa mizilman. Parey koumsa mem, bann ki anter dimoun dan kabaristan, bann ki begn mayet, zot bizin okouran ki dimoun ki'nn rezet Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kisannla ki Kadiani, kisannla ki Rafidi, bann Shia, kisannla ki Quraniyoun, ki zot napa gagn drwa, wi, dan form imaniter, vedir enn dimoun ou bizin anter li, me non, pa pas par masjid, pena salatul janaza pou li, pena nanye, alor wi, ou bizin inform sa bann dimoun. Bizin inform bann propriyeter kabaristan, kabaristan prive oubien gouvernman, ki sa bann dimoun la, zot napa sipoze anter dan simitier mizilman, parski zot napa mizilman. Me selman zordi, frer an Islam, ou trouv pe kriye lor mimbar, ou kapav fer plis ki sa, parski pena enn organizasion ofisiel ki pran responsabilite bann kiksoz irzan ki lakominote nesesite an komin. Sa bann kiksoz la, li pa konsern Tawhid Jamaat, Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat, sa li konsern oumat sa. Pou ki nou anpes Quraniyoun anter dan nou kabaristan. Pou ki nou anpes Quraniyoun, Kadiani al fer Hajj. pou ki nou inform bann dimoun ki zot napa gagn drwa fer salat janaza lor enn dimoun. Li pa konsern group sa, li konsern lakominote. Se enn devwar vizavi Allah, se enn devwar vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski Allah finn montre nou pou idantifie le mizilman e le kafir. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. Allah pe dir ou, napa marye ek enn idolat ziska ki amenn iman, ki vedir ou bizin kone kisannla idolat, kisannla kafir. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, إنما المؤمنون إخوة. Sertennman, se bann krwayan, bann ki ena iman ki frer. Mo bizin idantifie kisannla mo frer. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, لا يرث المؤمن الكافر ولا الكافر المؤمن. Enn kafir, li napa erit enn mizilman. E enn mizilman, li pa erit enn kafir. Mo bizin kone dan mo fami kisannla mizilman, pou ki li merit mo leritaz, pou ki mo kapav erit de li. Alor tousala, Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou, المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضهم بعضا. Le krwayan, li kouma enn batiman, sakenn soutenir enn a lot. Mo bizin kone mo soufrans, se so soufrans. Seki vedir, mo bizin idantifie mo frer pou mo kapav donn li so drwa. حق المسلم على المسلم ست, oubien set. Drwa enn mizilman lor enn lot mizilman, ena sis drwa. Me mo bizin kone kisannla sa mizilman la pou mo donn li so drwa. Drwa enn mizilman, mo fer li salam. Kan li terne, mo dir li alhamdulillah. Kan li malad, mo al vizit li. Kan li mor, mo al anter li, et cetera. Kan li dan difikilte, mo ed li, et cetera. Alor, tousala pe montre nou, frer an Islam, se pa enn ti zafer, nou bizin pran nou prekosion. Gidans, se enn kado de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, me selman, fodre pa nou neglizan avek sa kado, parski Allah, li kapav ras li. Ou kapav perdi lagidans. Konbien perdi lagidans dan pa pratik sa din, dan negliz enn laspe de sa din, fini perdi din la. Li napa kone li, li fini perdi din la. Zanfan la, li fini perdi din la. Finalman, zenerasion la nepli kone mizilman. Ou tann non, non mousalman, me sa pena din. Li pa kone ki li pe adore. Alor nou pa le nou, nou bann zanfan pas par sa sime, frer an Islam, nou bizin tini ferm, parski sa se Allah subhanahu wa ta'ala so lord, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir ou, vizilan, tini ferm, عضوا عليها بالنواجذ, tini ferm, agrip ou si bizin avek ou ledan, avek sa Koran, avek sa Sunna, pou ki nou pa tom dan sime traver. Alor donk, frer an Islam, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lagidans e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, ولا تكونوا من المشركين، من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، كل حزب بما لديهم فرحون. Souratur Rum. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou enn deziem lord. ولا تكونوا من المشركين. Napa vinn parey parmi bann idolat. Ki problem ek bann idolat? Ena boukou problem ar zot. Parmi enn de bann problem bann idolat, se bann ki fer divizion. Ki ou konpran par sa? Se ke mizilman pa fer divizion. Le krwayan pa fer divizion. Divizion, se Allah ki reglemant divizion. Hizbullah, Hizbu Shaytan. Allah inn fer sa separasion. أولئك حزب الله، أولئك حزب الشيطان. Pa Hizbullah group la, hein? Mo pe koz Hizbullah group, hein? Mo pe koz Hizbullah, le parti d'Allah ki mansionn se bann krwayan. Apre ena Hizbu Shaytan, bann ki pa finn aksepte Lislam. Allah subhanahu wa ta'ala finn reglemant sa de group. Selwi ki inn atas li avek Allah, avek so Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan lapratik, dan lintansion, dan krwayans, أولئك حزب الله. Sa bann la Hizbullah, le parti d'Allah. E selwi ki finn tourn ledo avek Allah, finn tourn ledo avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Hizbu Shaytan. Be Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, napa fer group parey kouma bann idolat, ki vedir enn group ki pa kadre avek prinsip Islam, ninport ki group, ki li, li pe invit ver li, li pe invit ver so group, li pe invit ver so sef, li pe invit ver so fason, li pe invit ver so lekip, se pa sa group ki Allah finn mansione. Okontrer, a sa group ki Allah inn kondane la. ولا تكونوا من المشركين. Napa vinn kom tel ke bann idolat. من الذين فرقوا دينهم, bann ki'nn divize dan zot relizion. وكانوا شيعا, zot finn vinn bann groupiskil. كل حزب بما لديهم فرحون. Sak group pe dir mwa ki vre, lot ki fos. Napa personn ki vre, ki fos, ena enn sel ki vre, Koran ki vre. Allah ki vre. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki vre. Mo kapav trouv mwa dan lot kote lemond, lot kote lemond, me si mo pe trap sa Koran kouma bizin trape, mo pe pratik sa hadis kouma bizin trape, me mwa ki vre. Li pa enn pretansion sa, laverite. Mo kapav dir mil fwa mo premie minis, ki vedir, savedir pou ena gard-kor pou vini la? Mo kapav kriye for mwa mem lerwa, ki vedir, Saoudien la pou vini amenn mwa pou sort asiz lor tronn laba? Ou kapav kriye kouma ou anvi, se pa kriye ki dir. Se pa koze ki konte, se larealite ki konte. Nou bizin fer atansion, bann zenn, napa rant dan group, pe inport ki group. Nou swiv Allah, nou swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou gard relasion Allah ki finn donn nou drwa. Nou gard hak enn mizilman. Nou gard hak enn mizilman, nou frer, nou ser. Nou donn li so drwa ki li merite. Nou donn li so hak ki li merite. Kan ena pou pran pozision, kan li fer haram, nou res lwin ar li. Me kan nou pe res lwin ar li, nou rapel li alord. Kan nou trouv li, nou fer li salam. Kan li dan difikilte, nou la pou li. So soufrans, se mo soufrans. Tou drwa enn mizilman, li aplik lor selwi ki finn dir la ilaha illallah, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou enn sel, nou bizin inir lor la ilaha illallah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Rasoulullah, me selman mo disosie mwa avek tou dimoun ki dan sa ler la li pe fer haram. Sa wi, se sa ki Lislam finn montre nou. Se sa ki bann sahaba inn konpran. Se sa ki bann oulama depi komansman ziska finision inn konpran. Me zordi, ena enn nouvo kalite problem pe souleve, enn nouvo kalite tandans. Bizin koze, ledo larz. Apre ki pou arive, kisannla pou fer kozri, kisannla pou fer invitasion, bienveni. Me bizin dir, parski se sa devwar amanat. Zordi, frer an Islam, nou tann dir ki apel enn sekt. Enn sekt vedir enn group dimoun ki li, li ranferm limem lor enn sertenn krwayans ki pena nanye a fer avek Islam, lor enn sertenn pratik ki pena nanye a fer avek Islam, li azoute, retire, sa ki sef la dir samem, mem haram, bizin ekout li, sa se enn sekt. Me selman, ena enn nouvo tandans, se ke bann sosiete, si pa pran prekosion, alalong, li konport kouma enn sekt ziska ki li vinn enn sekt. Sa tre danzere, sa la. Tre danzere kan nou fer enn sosiete. Enn sosiete pou fer dawa. Konbien sosiete inn vinn enn sekt? Boukou bann sosiete, boukou bann zordi, boukou bann sekt zordi, kan ti komanse, pa ti komans tel ki enn sekt. Ti komans kom enn group pou fer travay, enn mouvman. Mouvman islamik pou ordonn lebien, anpes lemal. Mouvman islamik pou okip laspe sosial. Mouvman islamik pou okip, vedir, nou drwa o nivo politik. Tousala finn arive ziska ki alalong, kan bann ansien inn ale, nouvo inn pran, sakenn inn vini avek so hidden agenda, finalman, inn vinn enn klik e enn modord ki si mo rant ladan, mo bizin abide, si mo pa abide, mo deor. Sa se tandans ki pe vini, enn fenomenn ki nouvo, ki pe paret dan lasosiete. E tel ke ou anvi konpran eski ou fini anpwazone ar sa. Enn sel reper. Enn sel reper, ou kapav evalie oumem. Zordi, enn sosiete. Enn sosiete, se kwa? Enn organizasion legal ki anrezistre dan rezistrar. Mo dir, par exanp, mo donn enn lexanp pou konpran, tre inportan. Mo dir, zordi, mo pou fer enn sosiete. Sosiete la apel Al-Haq, laverite. Mo drwa, se mo gagn drwa, me sa mo anrezistre rezistrar, Laverite Society, Al-Haq Society. Sosiete la, rezistrar legal, ena set manm exekitif, set manm, pena ankor lezot manm. Set manm. Alor, si mwa mo sekreter, si lot la trezorie, lot la prezidan, lot la vis-prezidan, lot la asistan, et cetera. Kan mo dir, mo pe al dan mo sosiete la, pena okenn problem, parski mo sosiete sa, mo prezidan laba mwa. Lot la sekreter la dir, mo pe al dan mo sosiete la. E, vinn kot nou. Pena okenn problem, parski so sosiete sa. Me ki pe arive zordi? Ena boukou bann dimoun ki li finn, kouma dir, ena enn ti disik la, enn ta fourmi finn fer letour. Li ni dan manm exekitif, li ni dan manm ordiner, Li pena nanye a fer ek sosiete la legalman. Kan ou dir li, be ki to, nou, nou bann intel nou. Be lor ki ground to bann intel? Dir mwa enn prev, depi Koran ek Sunna, kouma to alie twa avek enn group, kouma enn sosiete? Kouma to alie twa avek enn sosiete, lor ki permisibilite islamik, ki mo atas mwa ek enn sosiete, ki sosiete la, sa ki dir mwa mo fer, wi, mwa si prezidan sosiete la, sa ki dir mwa mo fer, mo bizin fer, parski mo linteryer sosiete la, mwa. Trezorie pa kapav depans kouma li anvi. Prezidan pa kapav koz kan li anvi, kouma li anvi. Wi, mo regilariz dapre lalwa rezistrar, parski mo linteryer sosiete. Me mo kamarad vwazin ki abitie vinn kas poz isi la, li manm sosiete, li pa manm sosiete, li. Me kouma li kapav santi li adere avek enn sosiete ki li pena so nom dan rezistrar, pena okenn lalwa ki dan Koran, dan Hadis, li dir li to form parti de lasosiete la? Me sa fenomenn la pe koumans paret. Se sa le debi de sa sekt. Se sa debi dan transformasion enn sosiete an enn sekt. Kan ou trouv bann dimoun ki finn asosie zot avek enn sosiete legal, ki li pena nanye a fer legalman avek li. Islamikman, li pena okenn commitment avek sa group sosiete. Li pena okenn modord pou pran li. Li pena okenn rules, okenn lalwa pou swiv ki abide lor li. Me still, malgre sa, li kontign asosie li, li dir nou bann intel. Bann intel inn dir nou fer sa, bann intel inn dir nou, nou sosiete, nou group inn dir nou pa al tel masjid, nou group inn dir nou pa ekout sa, nou group inn dir nou enn modord, tel kozri par isi. Se sa debi, sa la semin ver le sektarism. Bizin fer boukou atansion. Bizin fer boukou atansion. Se pou sa ki ou trouv internasionalman, ena boukou bann group. Ena boukou bann group islamik, bann sosiete islamik. Me selman sosiete la, zame bann mizilman dir nou form parti, par exanp, Darul Ifta dan Larabi. Se enn gran organizasion. Eski mo vini, ou trouv sa make sense? Ben, nou, nou bann Darul Ifta, nou. Pa make sense, sa. Dan la Jordanie, ena enn gran savan, ti ena enn gran savan, Sheikh Al-Albani, ti ena enn group laba. Bann group, bann kitab lor Sunna. Eski mo dir, mwa, mo group Albani, mwa, dimoun pou riy mwa, parski enn sosiete, sa. Parey, ena bann sosiete dan Golf, Ihya Turath, Jamiat Tarahum, boukou bann sosiete. Me selman, mem si mo ena relasion zot, mo pa dir, mwa, mo bann intel, mwa, parski ou pa form parti ladan. Me zordi, dan Moris, ena enn problem ki boukou bann dimoun ki ena konesans bizin ena lazistis dan zot, bizin pa koz ki ena mo lavantaz ladan, kouma mo pe gagn 10 swiver avek, ki li pa pe konpran li sosiete sa, pa group sa. So group se Hizbullah, se laparti d'Allah. So group se din Allah. So group sa miskin, se Koran ek Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman kan mo trouv mo pe kapav tir servis ar li, tir lavantaz ar li, mo silans, li tre enn traizon, li enn gran traizon, e mo silans, li pe koronp sa zanfan, li pe koronp sa dimoun ki pena konesans, ki li pe panse li, se sa Lislam. Lislam inn fer ou ne lib, mo frer. Lislam inn donn nou liberte dan ou nesans. Inn avoy meyer dimoun, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou liber ou. Pli gran liberasion ki finn ena dan listwar, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn liber bann Arab, ikonpri nou vinn apre, finn liber nou depi lesklavaz de lidolatri. Sa se enn liberte ki inn donn nou. Inn donn nou enn free will, inn donn nou enn liberte d'expression. Inn donn nou, vedir, enn liberte de swa. Inn donn nou liberte pou nou bouz kot nou anvi, ki nou fer, me selman kadre avek le Met, li, wi, nou pena liberte vizavi li. Zis li, avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Selman Allah, pena personn krwayan, si Allah finn donn li enn lord oubien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pena swa li. Sa privilez, se zis pou Allah, se zis pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le mot de la fin, frères en islam, fer atansion sa ki ou pe aprann, fer atansion ki ou pa aprann par oumem, aprann sou gidans enn dimoun ki'nn aprann, ki exper dan sa domenn. Me sa pa vedir ki mo vann mo liberte sakre ki Allah inn donn mwa, mo dir li, be pran mo lespri, ris li, amenn li kot to anvi. Amenn li dan to group, servi mwa. Non, mo dir Allah servi mwa, wi. Mo dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam servi mwa, wi. Sa se ibadat. Mo pa dir insan kouma mwa servi mwa kot li, li anvi. Parski sa se enn drwa ki Allah finn donn mwa. Fer, pran boukou prekosion, ou bann zanfan osi parey, kot sa pe ale, ki group pou frekante. ou al leson X, Y, Z, pe donn dapre Koran ek Sunna. Wi, ou al pran ou leson, ou sorti, ou retourne. Ou al pran ou leson, pe koz Koran, Sunna, ninport kisannla pe koz laverite, alor ou al pran, ou pe retourne, me sa pa vedir ki ou ader ou avek dan kiksoz ki pena okenn fondasion, ni legal e ni islamik. Alor sa se enn kiksoz ki inportan pou ki nou lavenir, frer an Islam, nou pe dir, sak zour pou ena boukou doutans, sak zour pou ena boukou piez. Zordi, frer an Islam, kan nou get dan masjid, zenes bien mwins. Kan ou get dan tou masjid, nou pena relev, e tou bann profesionel pe remark sa, zenn mousalman, sa zenerasion ki pe vini la, ena enn vid par deryer. Ki li swa kote bann oulama, ki li swa kote bann legal, bann avoka pe dir, pena, ki li swa o nivo politik, kan ou get par deryer, pena personn, ki vedir nou pe les enn vid, nou pe vini, dan 10, 15 an, nou pou trouv nou dan enn sitiasion bien, bien difisil, kot lerla nou pou koz le malez, lamalez. Nou'nn tann dir malez kreol, aster sa malez mousalman pou vini, kot pena okenn gid a ninport ki nivo, ni politik, ni sosial, ni ekonomik, ni nanye, nou pou res koumsa mem, nou pou galoupe parey kouma enn troupo bef ki pena personn ki pe gid li, galoup gos adrwat. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. Walhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat.